Чӑваш Енри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче палӑрмалла ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Лавкка сентрисем ҫинче те хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ паха продукци ҫулсерен нумайланать. Малашне Чӑвашри апат-ҫимӗҫ тата та ытларах пулӗ. Шупашкарти Гузовски урамӗнчи 17-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ лавккара фермер утравӗ уҫӑлчӗ. Чей, пыл, пылак шыв, сӗт-ҫу тата аш-какайран тунӑ продукци, микроешӗл пахча ҫимӗҫ. Кунта паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Фермер утравӗнче республикӑри 16 фермер продукцине туянма пулать. Усламҫӑсен ӗҫне малалла та анлӑлатасшӑн. Унсӑр пуҫне пирӗн татах та нумай шухӑшсем пур фермерсен продукцине малалла суту-илӳ енӗпе пулӑшса тӑма. Ку ӗнтӗ агромаркет проектне эпир пурнӑҫа кӗртесшӗнех ҫывӑх вӑхӑтра. Вӑл кӑҫал шел пулин те пулаймарӗ, анчах та ҫывӑх вӑхӑтра эпир вӑл проекта кӗртӗпӗрех. Ҫак проект вӑл пире пӗрмай тӗрлӗ енлӗ выставкӑсем ирттерме пултарӗ, пулӑшӗ, ярмаркӑсем ирттерме пулӑшӗ. Тата унсӑр пуҫне кашни кун унта ҫынсем пырса тутлӑ тата усӑллӑ апат ҫиме пултарӗҫ, ӑна ун пахалӑхне тӗпчеме пултарӗҫ. Фермер утравӗ проект Чӑваш Ен правительствипе «Пятерочка» лавкка пулӑшнипе пурнӑҫланать. Унта вырӑнти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен продукцийӗ сертификаци витӗр тухнӑ тата ҫӗршыв шайӗнчи лавккасенче сутлӑхра пулмалла мар. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗллев ҫакӑн пек ятарлӑ мини-рыноксем те уҫаҫҫӗ. Вӗсене эпир темиҫе тӑвасшӑн хуласенче. Ку, паллах ӗнтӗ, Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти пӗчӗкрех хуласенче те. Анчах та вот рынокӗсене пирӗн, паллах ӗнтӗ, хальхи саманари стандартсемпе тумалла. Унта шыв та тата ытти санитари требованийӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма майсем те пулмалла. Эпир кӑҫал Северо-Запад районӗнче пӗрремӗш рынока уҫрӑм, анчах та унта шыв пулманни тата ытти ҫакӑн пек ӗнтӗ паянхи пурнӑҫ стандарчӗсем пулманни пирки пӑртак пӑтӑрмахсем пур. Анчах та вот ҫакӑн пек йӗркелени, ҫавна ӑна брендировать туни курӑнать, вӑл питӗ усӑллӑ фермерсене валли те, ҫынсене валли те. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе эпир малалла паллах тӑсӑпӑр. Фермер утравӗ продукцие апат-ҫимӗҫ кӳрсе килекен Яндекс Еда инфратытӑма та кӗртнӗ. Инҫет суту-илӳ валли логистика центрӗ хута ярасси те тӗллевре пур. Чӑваш Енри фермерсем туса кӑларакан паха та усӑллӑ апат-ҫимӗҫе регион тулашне те сутлӑха кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин.